Croeso atyn ni, pawb yn iawn. Pawb yn gret, diolch. O, ydyn ni, ie. Sorry. Dan, Alan yn siarad ar ran y tri ar chi. Mae pawb yn gret yma, ie. Oce, croeso atyn ni. Nw'n ddechrau gyda ti, Erin, stori yn pa bapur sydd ti? Daily Mail, fi'n meddwl. Daily Mail, right te. Rydw fi'n darllen y Daily Mail pob... Mail on Sunday. Mail on Sunday, sorry. Felly, mae Kate Moss, druan arni. Druan arni, pam nawr? Dim ond 1 miliwn ar ôl sydd ydi. Na gyd sydd ei ar ôl? Miliwn, o bunnoedd. Mae wedi colli 4 miliwn. Sa'n siŵr sut. Ond ie, dim ond 1 miliwn sydd ydi ar ôl. Felly, falle dylen ni dechrau lan apel i ri neu rhywbeth, bod... Ie. Appeal neu rhywbeth arwydd. Mae'n dena hefyd, dim digon iddi bwyta. So mae wedi gorfod stoppi bwyta fyna. Mae pawb fan hyn ar 1 miliwn ôl a fi'n cymryd, felly beth ydych chi'n mynd i wneud gyda'ch miliwn ôl? A Dan? Wel, nath rhywun dweud dylsyn ni roed 1 miliwn ôl iddi hi. I Kate Moss? Ie. Wel, be, priodi Kate Moss fan hyn falle, Dan? Na, jyst fatha anrheg iddi. Oce. Al ti ar dy miliwn nôl, an dweud? Cwpl o filiwn ar ôl. Cwpl o filiwn, so 1 o'r miliwn, beth ti'n gwneud gyda'r miliwn? Fel o Dan y deg, da ni wedi gwneud i'w ymgyrch lle, da ni'n rhoi'r cash i gyd i Kate Moss. Ie. Just i... Na, wir, just i helpu hi allan, achos, ti'n ma neis na di. Da ni gyd medru gwerthfawrogi'r sefyllfa yma i mewn, ydyn? Ydyn, pawb yn 1 miliwn ôl am hyn, felly, Erin, miliwn ar ôl dy ti? Fi'n cadw fe, sori. O, na fe. Hyn anol. Os mae'n mynd i colli 4 miliwn, sa'n mynd i roi miliwn arall i fi. Esgeilus hwnna colli 4 miliwn. Lawr y soffa, falle. Falle, pwy oer. Dan, stori yn y Telegraph. Mae Dan yn darllen y Telegraph. Helo, Dan Lloyd. Posties Bite Back di'r prif benawd. A be di, mae postmen, gan bod nhw cael ei ymosod arno gyn cwn, mae nhw'n mynd i roi hissing spray, fatha mace, dwi'n cymryd, i'r postmen yma. Wir? Antyn, maen nhw'n, wel, trial di ar hyn o bryd, a maen nhw'n drio fo allan yn dell Lloegr, ond apparently mae hwn yn broblem mawr i'r postmen hynol. So, dyma nhw... Dyna'r unig broblem sydd nhw? Dyna'r unig broblem sydd nhw. So, os di hyn yn, neud pethau'n well, efallai fydd gan i'n llythyrennu yn parcels ni'n gynt. Allai glywed enghraifft o'r hissing spray, please? Be, y sŵn o? Fel a, dio. Ond... Yn llygad y cwn? Yn llygyd, neu... just... Dwi'n meddwl fe gen yr RSPCA rhywbeth i ddeud yma. I fo'n deg, dwi'n meddwl bod o'n achos... Y sŵn neu gyd. O, reit. O'n i'n mynd i ddweud bod o'n neud yn waith, ti'n gael meis. Ie. Mae cyd y ti'n dos? Ie, griff bach. Rai, mae llun dyn ni'n fynd yn rhywle i fod gweithio dyn ni. Ydy Griff yn cyfarth pan mae'r post yn dod? Mae fe'n cysau'r dyn post. Mae fe'n really cute, mae dyn ni fel... Be, dyn post yn cute? Dyn post, ie. Ie. Mae'n cysau am e'n cute. Wedyn mae Griff yn rhywun o popeth i fi. Mae'r dyn post yn dod, a fi'n meddwl oherwydd bod y dyn post yn gwynto lot o gŵn eraill. Ond mae Griff yn cysau... Nice aftershave. Oh, dyda ci. A mae dy fi fel piben bach ar bwys... Mae'r thing post lle mae'r llythyron yn mynd ar ochr arall y wal. A mae fel piben bach, I don't know why, rhwng y wal, a wedyn mae Griff ochr arall y piben, so mae'r postman ochr yma yn rhoi'r llythyr mewn. Mae Griff fel un... Lyn ar bwys y piben bach, jyst fel... Lyn, a mae'r dim post jyst fel... God, oedd yna'n stori hir yn dweud? Wow! Alen, nhw'n i orffen gyda ti, munud yn ôl i drafod yr boi ma sydd wedi colli ar yn i gyd. Da chi'n cofio'r chaf yma, Mikey Carroll nath ennill 9.7 miliwn ar y lotri o neb yn licio fo. So o'n neud pethau fel, oedd o jyst yn bod yn nuisance i bawb yn gyffredinol, dwi'n meddwl. Wel, mae di colli yr arian i gyd. Fel Kate Moss. Fel Kate Moss, mae miliwn ar ôl gen i. Mae'n edrych yn edrych. Ond mae wedi colli bob dim. Mae wedi gwario 9.7 miliwn. Do. A dwi'n meddwl nath o ennill yn ôl yn 2002. Felly mae'r pres i gyd i mynd. Ti'n modd? Fel ysgeilus. A mae nôl ar y dôl yn o'r sôn? Mae nôl ar y... O, sori, iawn i fod i ddeud na. Mae nôl ar y dôl, ynddi? Rock and roll. Rock and roll ar y dôl. Newn ni orffen fyna. Felly, diolch yn fawr mwy gan y tri am yn ysmlaen. Alun Williams, Erin Richards a Dan Lloyd.